a lucas braccia vieni mattè si 1 2 e su bravo gioco veloce subito là non te lo devo dire io vieni simo veloce dai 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 tu sei sergio vieni 1 2 e su veloce 1 2 gioco bravo sergio veloce vieni mattè dai dai ritmo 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 vieni qua vieni simo eccola bravo guarda la palla che stanno subito là prendi i quartini non sai che puoi giocare là vieni stai gioco veloce